Entonces, ¿para qué? Vamos a poner esto. No, yo no las puse, es que hasta ahí las puse aquí arriba del refri. Ni tú checar a ver si están las otras, se volaron por Son el para aire. las arañas. Sí, pues las tenía para las ratas. Get it away. Get it away from me. Because it take me. Ahorita la sacamos. It attack me. Or something. ¡Ay, se cae! Yikes. Ooh. Ooh, that is scary. Go. To the water. To the water. Está tomando. Ahorita. No me dio agua. Échale jabón ahí. Ay, give me the life. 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 Con eso es suficiente, ¿no? Vamos a salvarte, papito. Grábalo, mi amor. Yeah. Sí, papito, vamos a salvarte, mijo. Sí, I can touch cosita. him? Sí, mi amor, es un pajarito. Oh, sí. Oh, it's a cute pájaro. Hola, pájaro. Hola. ¿Cómo estás? No, Mira, ya tiene el glue, las tijeras. Ya no se puede. Mira, tiene el glue. Sí, pero ya el pajarito ya el glue ya dejó de funcionar. ¿Sí me entiendes? Get him Mira, out. esta es su piel pegada. See, try to not hurt him. Because you hurt him, he'll bite you or something. Careful there. Sí, con cuidado, mi amor, con cuidado. Ay, pobrecito, Estoy diciendo si le corto. animalito. No, déjalo. Pájaro. Hay que jalarlo poquito. Sí. You see? Ven, papito. It's okay. Déjalo, mami. It's okay. Ay, pobrecito, papi. Yikes. Está muy chiquito, a lo mejor le arde, déjalo. Pues Leave sí. him alone. Not for him bite you. Traigo agüita. Yikes. He like has like blood or something. Ya, papito. Yeah. Uy, pobrecito. Está chiquito. Him is a bebé. Ay. Stop. Ooh. Him Sí, is getting es worse. bebé, es un bebé. Is a bebé? Deja ver si saco su patita. ¿Dónde está la otra patita? Ahí está. Yikes. I want to hold it. No, mi amor, déjalo. Hi, I want to hold it. Mira, le echo allí, mira. Se vaya ya mojando más. Ahí está. Ya, I papito. want to hold it. Aquí está, mamá. Déjame. Déjalo, pobrecito. Es un animal. Dámelo. Traigo algo para enjuagarlo. Oh, it looks weird. Eek. Sí, ahí se fue el árbol. Déjalo, ya se fue. No.